masa lo, kenal masa lo. Masa lo nggak lo, dia mana otak masa lo, masa gila lo. Kenal Marsan? Mana otaknya Marsan? Jangan mainan dia. Gila, gila, marah gitu. Oh gitu Bang. Jadi kalau saya bukan begini, saya kan kalau kejar nemuin. Apa kalau nemuin saya mesti manggil ya? Kan jatuh upah saya. Dia kan begitu sini langsung ketemu saya kan? Mana-mana saya udah lihat. Udah. Udah. Hampir ke base camp saya. Hah? Hampir ke base camp. Oh gitu ya? Oh iya. Gua nggak bawa. Mati gua nggak marah.